umugayo ni ikintu kibi. Igituma rero ari n'ikintu kibi, umugayo urashobora kuba ufise umuntu umwe muri ekipe, ugasanga ekipe yose iratutswe, ugasanga ishengero ryose riratukwa, rizwi k'uwo mugayo w'umuntu umwe. Akarorero, icete cya mbere Pawulo yandikiye abikorinto, usomye muri iki gice cya gatanu, muri iki gice cya gatanu ku murongo wa 6 haravuga ngo kwirata kwanyu si kwiza, nimuzi yuko umwambiro muke wambira irobe ryose, nuko nimukureho umwambiro wa kera kugira ngo mube irobe risha. Aba bantu ni Pawulo yari karabandikira, aba bantu b'ikorinto yari karabahanura. Ariko uyu mwambiro mwibaza yuko wari umwambiro wiki, wari umwambiro w'ubusambanyi bubarimwo. Ubu busambanyi ni bwakora abo mwishengero ry'ikorinto bose, haba namba bari bake muri bo, ariko biza gutuma kubera ari umugayo wari ubariko, biza gutuma wa mugayo wamamara urakwira hose, na Pawulo biramushikira arabimenya yuko mwishengero ry'ikorinto huzuye ubusambanyi. Arababwira nti uyo n'umwambiro uri muri mwebwe, nimukureho. Mucete nacyo yandikiye abigaratiye igice cya 5 umurongo w'9 haravuga ngo umwambiro muke ututumbisha irobe. Umuntu ashobora kuba afise umugayo ari umuntu umwe, bigatuma abantu bose bandukirwa, bigatuma abantu bose bavyitirirwa. Imana idufashe cyane. Umuryango serugara ashobora kuba afise umugayo, ubwo mugayo ugatuka umuryango wose, canke umumama canke abana ugasanga bari ku mugayo utukisha abavyeyi. Ni mwama mwabibonye abakozi b'Imana tweho nk'ukundi, hari igihe ugira umwana akakunanira akakugora, ukaza usanga umukozi w'Imana hagaze hari imbere ngo ati yaba uhagaze uvuga uzi kurera n'abana bawe ho. Murumva n'umugayo uri ku mwana, umwana atafise indero nziza, mugabo kubera abakristo babizi wahagarara ngaho imbere nawe bigahindukira bikakubera umugayo, ugatukwa umwana vyanse. Ushobora kuba waranagerageje, ushobora kuba waranahanye. Aya mashengero ndwi yose nagiye kuyasoma, sanga yose yarabonetse ku mugayo. Ahantu nasomye utabona umugayo wabo nabisimuruna, abandi bose barabonetse ku mugayo. Mose yarababwira ngo ndafise icyo ndakugayako, abandi ngo ndafise icyo ndakugayako, ndafise icyo ndakugaya. Warakoze ibi neza, ndazi ibikorwa vyawe, ndazi ko wihanganye, ndazi ko wakoze ibi nibi, ariko ndafise icyo ndakugayako. Nagiye gusanga aka kajambo umugayo karagahera, karashobora gutsambura ibintu 99 vyiza, kubera ako kantu k'umugayo kagabisukamwo amazi. Imana idufashe cyane. Sanze manere mu ruhande rwacu,